Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ a laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 26 hk'awꞈ jawˬ ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shi awˬ liˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve peꞈ-seˍ caˇ peuˬ ve yawˇ ve awˬ pa htaꞈ shiˍ leh, baˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hpu ca htoꞈ-e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ g'a huˉ lawˬ ve aˬ laˬ hk'e teˇ naˍ liꞈ hpaˆ hk'e g'a law ve, g'a law mo jaˇ ve aˬ nyi leh, yaˇ miˇ chi nyi ma hk'aw dawˇ ve, Ngaˬ pa chaw mawˇ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ maˇ mi-o ve, chi hk'e ve awˬ pon ceh kaꞈ choˬ kaˬ lo awˬ yanˇ chi mo mo ca te peuˬ la ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'a leh, awˬ pa hpu tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ peuˬ leh, awˬ yaˇ miˇ chi awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'a leh, k'e baˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh chi hk'e le, awˬ htaiˉ awˬ htaiˉ ca te huˉ leh hpu htoꞈ ve awˬ co-e maˇ heˆ-o ve vaˬ yaꞈ nyi awˬ hk'a leh, le ngaˬ hui ve mobile phone awˬ hk'aw lo le app teˇ hpaˍ keu leh le chi hpu htoꞈ g'a tuˬ ve app teˇ hpaˍ, application teˇ hpaˍ g'a keu ve hk'aw lo, hpu g'a choˬ kaˬ lo loꞈ la ve, vuiˬ caˇ kaꞈ choˬ ceh vuiˬ caˇ ve, aˉ hk'aw ceh chehˇ a leh k'oˆ shaˍ piˇ a kaꞈ aˉ hk'aw yuˬ k'oˍ la ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ phone ehˉ chi teˇ maˬ cuˇ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ kaꞈ te leh kaꞈ g'a-oˬ ve awˬ co-e gaˬ-oˬ ve vaˬ tehꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e k'o ngaˬ aˉ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ leh awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˬ, nawˬ awˬ baˬ tawˆ la tuˬ maˇ loˍ, yaꞈ nyi hk'e chi awˬ moˍ lonˉ hpu g'a huˉ leh kuiˬ sho-eˬ te g'a law tuˬ ve maˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ pa chi htoꞈ ma k'oˆ le, Yaˇ miˇ-oˬ, a pa geh teˇ geh kanˉ te taˉ ve chaw awˇ g'aˇ yaꞈ nyi mawˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ yaˇ hk'aˬ hk'e gaˬ peuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ chaw maˇ laˬ k'o yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn, yawˇ hui ngaˬ hpehꞈ ve awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ a pa chaw nawˬ ve yehˬ paˇ aˬ, saiˍ hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ caˇ-e te leh a pa paiˍ ve paiˍ ve naˇ saiˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la leh a pa sheh veu laˇ leh aˉ hk'aw hk'a gaˬ shiˍ k'oˍ aˉ laˇ ve. Peuˬ k'o nawˬ e kaꞈ yoˬ, nawˬ e kaꞈ teˇ pawˆ chaw kaˬ lo k'awꞈ nawˬ e naˬ leh aˉ hk'aw zaꞈ ve, awˬ yehˬ paˇ yehˬ keu ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ e naˬ ve ca nyi la ve ca haꞈ shaˉ la ve, ca nyi la ve ca haꞈ shaˉ la ve awˬ chawˇ ca te la ve, chi pa taw a pa na nyi laˇ gaˇ ve nawˬ aꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ ve aˉ hk'aw ceh chehˇ leh hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ ve tiˉ k'o yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ leh hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo application k'oˆ ve app chi teˇ hpaˍ chi awˬ peuˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve awˬ chawˇ hk'e le te laˇ g'a-oˬ laˇ. Peuˬ k'o ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh te chehˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui naˬ ve k'o awˬ paˇ lo chehˇ leh chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ laˬ leh ngaˬ hui aꞈ nyi laˇ haꞈ shaˉ laˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ, awˬ paˇ chi yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi k'awꞈ nawˇ la ve k'o, yoˬ law. Yaꞈ nyi awˬ sha jaˇ ve awˬ co-e aˬ htoꞈ ma kaꞈ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ leh phone teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh te leh internet hk'aw ceh hk'a peu-eˬ shaˍ leh aˉ hk'aw yuˬ k'oˍ la ve aꞈ cuˇ chehˇ ve, sha jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yehˬ tcuhˉ k'aw ve guiˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law chi aꞈ kehˉ awˬ daꞈ ve awˬ maˇ cawˬ law tehꞈ, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ awˬ pa htoꞈ maˍ piˇ leh k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yoˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui internet daꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw leh mvuhˇ haw hk'aw ceh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ-oˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve awˬ yanˇ, awˬ pa miˇ ma kaꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hpfuhˇ leh hpfuhˇ shiˆ ve hpfuhˇ k'ehˉ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bawehˇ hk'aw g'a loꞈ ve k'oˆ leh maˇ tawˆ la, caˇ tuˬ kaꞈ oˇ yuˬ keu leh oˇ caˇ ve htaꞈ ma oˇ bawehˇ hk'aw ceh teˇ nyi nyi kaꞈ maˇ tawˆ, teˇ nyi tiˉ mehˆ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve. Yaꞈ law caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai leh gawˬ k'ai ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh te tuˬ loˍ ve maˇ mehˉ k'ai tuˬ maˇ gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ uiˍ la mvuh la ve pa taw, awˬ htaiˍ mvuh ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ hk'a sha sheh te g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ to pui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw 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 mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ k'awꞈ g'uiˬ jaˇ ve chi, yaꞈ shi awˬ k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Shu tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ ve chaw hk'a peu-eˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ the golden rule tehꞈ k'oˆ ve le. Shi awˬ liˇ k'oˆ ve naˉ, shi awˬ liˇ laˇ awˬ hkawˇ shi awˬ liˇ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 5:44 hk'aw k'oˆ a ve le. Bon lawˬ piˇ, awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 22:39 awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve awˬ lawn aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ ve le k'oˆ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve pa taw, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aˇ lonˉ yoˬ. Chi lehˬ hk'a peu-eˬ yuˬ coˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve hk'aw tiˉ biˇ-a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, shu htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˉ lawˉ g'a taˍ te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Shu tawˇ maw yaw laˇ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ taˍ yaw piˇ-a. Shu maˇ ga laˇ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ taˍ ga piˇ-a. Shu nawˬ maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ ngaˬ a shu hpehꞈ ve, a htoꞈ ma hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ ve chaw nawˬ awˉ lawˉ k'oˆ piˇ-a. Shu nawˬ aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ awˉ lawˉ peu shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a. A htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ g'a te tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ g'a te tuˬ ve, shu te piˇ shu awˉ lawˉ te piˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve naˉ yehˬ k'a awˬ lawn caˉ daꞈ ve a poˍ ngaˬ hui kaˇ jaw awˬ hpawˇ miˇ ma kanˉ te k'awꞈ la leh awˬ chi awˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, saˍ peuˇ hk'oˆ cawˬ ve hkehˇ teˇ hpaˍ g'awˆ gu leh tsuhˇ tuˬ ve nawˬ te ngaˬ te nawˬ te ngaˬ te, yehˬ miˉ kaꞈ nawˬ hoˆ ngaˬ hoˆ k'oˆ ve naˉ, yuˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkehˍ daꞈ leh maˇ hoˆ maˇ hoˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o a shu awˉ lawˉ peu taw yaw ve chaw, oˇ hko yehˬ miˉ g'a ca hoˆ tuˬ ve, yehˬ yehˬ miˉ g'a g'a hoˆ tuˬ ve, chi hkehˇ caˇ peuˬ ve hkehˇ g'a g'a gu leh g'a shiˆ tuˬ ve, tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ te mui-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ yehˬ peuˬ viˉ suhˍ chaw teˇ g'aˇ tawˇ yaw la, yehˬ shehˍ hpaˇ a chehˇ laˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ a chehˇ laˇ k'oˆ yaw a maˇ hpehꞈ, hk'awꞈ a maˇ hpehꞈ, g'a hk'awꞈ k'o yehˬ miˉ g'a hoˆ la ve, hko yehˬ miˉ maˇ hoˆ pa taw hko hk'aw loꞈ la ve, yehˬ yehˬ miˉ maˇ hoˆ pa taw yehˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ a chehˇ laˇ k'oˆ kuˬ a maˇ hk'awꞈ piˇ leh yehˬ hk'oˆ taˆ la ve yehˬ miˉ hpaw leh mawˬ a ve, awˬ hpawˇ miˇ ma chehˇ kaꞈ tawˇ a yaw laˇ meuˬ le k'oˆ piˇ kaꞈ tawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw nyi nyi leh oˇ, awˬ miˇ ma te ve kaꞈ maˇ mawˇ shiˍ law yaˇ maˇ cawˬ sheˍ leh heuˆ geh leh awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ law neˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ leh k'ai leh mehˆ hpfuhˇ ca htawˇ te teˇ hkui awˬ hpawˇ chaw, htoꞈ ma te ngaˬ miˇ ma htawˇ ve le, ngaˬ yehˬ hk'aw lo htoꞈ ma tawˇ nawˬ chi hk'e te ve le k'oˆ leh k'awꞈ deˇ caˍ leh, awˬ miˇ ma k'oˆ ve, nawˬ awˉ lawˉ tawˇ taˍ yaw ve, nawˬ awˉ lawˉ tawˇ taˍ yaw ve, hko haˉ ca hoˆ-e, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hoˆ, hkehˇ hk'a peu-eˬ tcuhˉ k'oˆ leh awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ lawn chi hk'e g'uiˬ yawˬ lawˬ lawˬ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˉ lawˉ peu tawˇ taˍ yaw ve k'oˆ gaˇ ve. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui awˉ lawˉ peu taˍ yaw tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu taˍ te, shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ, shu kaꞈ maˇ te mawˬ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shu maˇ te mawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ loˍ ve. Nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te ve chaw hpehꞈ tuˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, shu maˇ te laˇ mawˬ taˇ ca dawˇ law chehˇ. Nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te piˇ-a. Nawˬ taˍ te ve a cuˇ leh shu g'aꞈ te la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peu teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ ve chi shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te maˇ g'a. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te g'a ve. Ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma k'oˆ chaw shu g'a hpehꞈ ve, shu g'a hkanˍ ve aꞈ, nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ piˇ ve naˉ ve htaꞈ empathy k'oˆ lo leh, empathy k'oˆ ve kaˇ laˇ hkawˇ k'o, chi hk'e le shu g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ nawˬ maˇ hkanˍ gaˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ a le, mawˇ lu yuˬ k'ai laˇ ve, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh haꞈ shaˉ ve mawˇ aꞈ yuˬ k'ai, lu yuˬ k'ai laˇ k'o nawˬ hpehꞈ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ shu aꞈ hiˆ, shu nawˬ aꞈ hiˆ leh dawˆ leh nawˬ mawˇ lu yuˬ k'ai laˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Nawˬ te ve kanˉ aꞈ peu maˇ hkawˇ k'o pehˇ pehˇ sehˆ sehˆ g'a kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ aꞈ k'oˆ pehˆ yaw pehˆ laˇ ve nawˬ g'a hkanˍ k'o nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ k'o, nawˬ ceh tiˉ g'a naˬ ve, nawˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ ve, nawˬ ceh tiˉ awˬ vuiˬ g'a yuˬ k'o, ha lehˬ haˉ laˇ? Maˇ ha lehˬ. Nawˬ aꞈ maˇ ha lehˬ k'o, shu kaꞈ ha lehˬ haˉ laˇ? Shu kaꞈ maˇ ha lehˬ. Oˇ hk'e k'o, taˇ te, taˇ te piˇ. Shu hk'e taˇ te piˇ, shu aꞈ taˇ te tuˬ piˇ, shu aꞈ taˇ k'oˆ, shu awˬ lawn taˇ k'oˆ piˇ, shu nyi ma haˍ g'awˇ tuˬ taˇ te piˇ. Maˇ te piˇ ve shu g'aˇ shu g'aꞈ g'a hkanˍ k'o hkanˍ maˇ g'a taˍ. Chi pa taw leh ngaˬ maˇ k'oˆ-oˬ, maˇ yaw-oˬ, maˇ te-oˬ k'oˆ leh nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve k'o, oˇ ve chi awˬ hk'aw leh shu awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te piˇ g'a tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ tehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ oˇ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw ca hkanˍ maˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh yawˇ htaꞈ ga piˇ k'ai ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, shi awˬ liˇ awˬ hk'aw lo shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ tiˉ k'o te maˇ g'a. Ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ leh, nawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ shu kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ jaˇ leh ponˬ tcuh gaˇ ve pa taw, ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ tcuhˉ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ haꞈ leh, ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ g'a kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve haꞈ ve chi teˇ ceuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ laˇ ve hk'e le haꞈ tuˬ loˍ leh, awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, chi awˬ chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo awˉ lawˉ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la hk'e le tawˆ la ve pa taw, chi ve lehˬ a shu aꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ leh, a shu aꞈ kaꞈ cawˇ leh, a shu aꞈ kaꞈ hawˍ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ nyi le chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo loꞈ e leh, chaw moˍ chaw cuˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu na-e piˇ ve, maˍ piˇ shawˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bawehˇ awˬ hk'aw lo ceh, yehˬ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh, a shu aꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ leh, hpu ehˉ teˇ maˬ ceh te leh te sha jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, chaw aꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ hawˍ-oˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e, nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ k'oˆ pa, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ-oˬ ve pa taw, shu g'aꞈ nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ la k'o, nawˬ lehˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve chaw, chehˇ bawˬ jaˇ-oˬ ve chaw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ ve chaw nawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shi awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo coˬ tcuhˉ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve IT cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh hk'aˬ ma yehˇ sha kaꞈ, chaw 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 hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ, tawˇ yaw daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve IT hk'aˬ ma mvuh kaꞈ chi ve awˬ ga laˇ maˇ g'a. Chi ve ngaˬ hui awˬ to g'a te tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to te leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ te tuˬ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, shi awˬ liˇ chi ve htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu g'a taˍ tuˬ yoˬ. Ha k'aˉ ve nyi ma g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ chawˇ te ve leh shu htaꞈ ga ve, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve shi awˬ liˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh g'a haꞈ tuˬ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shi awˬ liˇ chi htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, g'a gaˇ ve heuˆ gaˇ ve shu te laˇ ve htaꞈ lawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve awˉ lawˉ taˍ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ leh hk'aw ve naˬ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ga laˇ leh, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chi taˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ hk'a gaˬ, co zuhˬ ha zuhˬ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a luˬ k'a paˆ k'ai tuˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ hk'e maˍ piˇ sheh piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htawˇ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htawˇ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ ve tuꞈ kaˬ laˇ htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Oˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve paˍ htaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˬ k'a ve teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ a tuˬ cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ ga piˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve paˍ oˇ g'a kaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Nawˬ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ yawˇ nyi chehˇ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yawˇ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ te tuˬ gaˬ la htaˇ nawˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ jiˇ nyi loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve paˍ oˇ g'a kaꞈ laꞈ ka k'oˆ sheˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ve pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ.